Heilsueflingu Janusar Guðlaugssonar hefur verið vel tekið hér undanfarin ár á Suðurnesjum. Janus var að skrifa undir þríþættan samning við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja skemmtilegt samstarf. Heilsuefling Janusar Guðlaugssonar hófst árið 2017 í Reykjanesbæ og síðar í Grindavík og hefur gengið afar vel. Nú nýlega undirrituðu Janus og Heilbrigðisstofnun Suðurnesja þríþættan samningum heilsueflingu og heilsuvernd eldri borgara og heilstaða þjónustu fyrir einstaklinga sem lifa við offitu. Janus, það má segja að starfið ykkar hérna í heilsueflingu eldri borgara á Suðurnesjum sé að það sé að víkka út þessa dagana með þessum þessari samvinnu meðal annars við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Já, það kom bæði á óvænt, eða var nokkuð óvænt að þeir höfðu sambandi við okkur fyrir skömmu síðan og vildu efla samstarfið enn frekar við eins og margir þekkja þá höfum við verið í samvinnu við þau varðandi fjölþætta heilsueflingu. Við höfum fengið afnot af þeirra sérfræðingu varðandi blóðmælingar og nýtt það fyrir okkar þáttakendur. Þar sem við erum að mæla meðal annars efnaskiptavillu sem í rauninni áhættu þáttur hjarta og æðasjúkdóma og þar eru þau að greina blóðgildi eins og góða kólesterólið, þríglýseríð eða blóðfitu og blóðsykurinn og síðan erum við að mæla ummál mittis og við erum að skoða blóðþrýsting. Þetta eru fimm breytur. Og þessar fimm breytur, það eru svona í líki hlutverki varðandi áhættu þátt í hjart- og æðasjúkdóma. Ef að þrjár af þessum fimm breytum eru uppfyrir að nýðu fyrir ákveðið alþjóðlega viðmið, bæði frá alþjóðlegu kólesterólsamtökunum, hjartavendbandaríkjana og alþjóðlegu heilbrigðisstofnarinnar, þá er einstaklingur með áttfalt meira áhættu að fá einkenni hjart- og æðasjúkdóma en sá sem ekki með þessu gildi á þessum stað. Þannig að við ætlum að rýta undir samning á eftir þar sem áframhaldandi samvinna á þessum toga verður staðfest. En svo eru tvö önnur mál eða þættir sem þau hafa áhuga að koma í samvinnu með okkur eða sækjast eftir okkar starfskröftum í að aðstoða við að vinna frekara lýðhelsu í rauninni á Suðurnesjum. Viltu segja eitthvað nánar frá því? Það er annars vegar heilsuvernd aldraðra, 65 ára og eldri og hins vegar varðandi offituna. Já, ef við byrjum á þessari almennu heilsuvernd fyrir 65 ára og eldri þá er þetta verkefni sem er verið að hrinda af stað hjá Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Og ég held, ég megi segja, víðar landið. Þar sérstaklega verið að bjóða eldri borgurum upp á að kanna lyfjainntöku, kanna beinþéttni þeirra á einfaldan hátt og ef að sú greining vísir að slíkum niðurstöðum benda til þess að beingísnun er á ferðinni, þá verður það skoða enn frekar. Og allir sem koma inn í okkar verkefni fyrir þetta heilsueflingu, þá í Reykjanesbæ og Grindavík eins og staðan í dag, að þeir fá sérstakan fyrirlestur frá sérfræðingum Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja, akkurat lyfjainntöku og verið að skoða þessa þætti frekar. Þannig að það er mjög ánægilegt. Og síðan myndustu á offitu, en það er heilsta þjónusta bæði heilbrigðisstofnunarinnar og okkar að taka á þessum málaflokki, en ég tel mig fara með rétt mála að fimmtungur fullorðina búi við offitu af einhverjum toga og það þarf að ná utan þessa þætti því þetta er vaxandi heilsufarsvandamál í heiminum öllum í dag. Og kannski ef ég held áfram þá notum við okkar sérfræðinga og okkar hugmyndafræði í skipulagi á þessu ferli, en við þurfum að stilla okkur af með ný fræðsluerindi sem tengist sérstaklega offitu og,
og öllu því sem þar því fylgir. Þið eru núna í dag að útskrifa 55 manns úr 2 ára programmi. Já, þetta er tímamóta dagur einnig. Þetta er hópur sem hóf leik í byrjun árs 2019. Það er búin að vera hjá okkur í 2 ár. Afskaplega kröftugur og mjög skemmtilegur hópur. Hann er að ljúka 2 ára heilsueflingu hjá okkur. Fá svona sérstakt diplóma eða þú útskrifast í raunin aldrei úr heilsueflingu. Þetta er lífstíðarverkefni. En markmiðið okkar að gera einstaklingin sjálfbæran. Þannig að hann geti sinnt sínum málum áfram. Ef hann vill vera hjá okkur áfram, þá það velkomið. En annars vonust við að hafa lagt það sterk lóð á vogaskálarnar að hann geti framfleytt sér áfram sjálfur. Við komum að hreyfihluta og við komum að einnig fræðslu tengdum hluta. Og við munum líka aðstoða til með að gera alls konar mælingar, líkamsgreiningamælingar, tökumælingar og styrk, liðleika, þoli. Og svo þetta bara koma að því að draga úr kyrrsetu aukadaglega hreyfingu og líka upplifa hreyfingu sem vellíðan og upplifa hreyfingu sem í rauninni bara partur af daglegu lífi. Margir sem hafa verið í þeim spórum að glíma við offitu hafa sannlega allir prófað allar heimsins tegundir af líkamsrækt og mörgum langar ekki einu sinni að stíga inn á líkamsræktarstöð. Þannig að við erum alveg meðvituð um það. Þannig að þetta eru smáir hópar og þetta er bara farið skref fyrir skref. Við raunum bara að innlega þessa daglegu hreyfingu og til þess að gera bara lífið betra. Af því að við þurfum að vinna að þessu saman til þess að koma að öllum þáttum offitunar. Af því þetta er, þegar fólk er komið með þennan sjúkdóm á þennan stað, að þá þarf að huga að mörgum þáttum og hreyfingin er bara einn liður á mörgum. En mjög mikilvægur leikur hins vegar, sem og næringin og svefn og andleg líðan. Og mataræði? Mataræði alveg stór þáttur líka. En við erum svo mismunandi og sjúkdómurinn er ofsalega breiður. Hann er mjög misjaflega, leggst misjaflega á fólk. Og það er einstaklingsbundið hvar þarf að leggja áherslu drá. Og það er það sem að HSS kemur alveg gríðlega sterktar þar. Og það er alls konar líf sem fólk er að nota og taka og þetta helst allt í hendur. Hreyfingin hefur áhrif á líf hefur áhrif á hreyfinguna, sem á næringuna. Og það eru næringafræðingar, hjúkrunarfræðingar, læknar og svo við íþróttafræðingar og heilsufræðingar sem koma að þessu. Og þetta er svona hugsað að við séum öll að koma að sama markmiðinu og bara það að gera þessu fólki og einstaklingum bara kleift að lifa sem bestu lífi. Einstaklingar með þessi vandamál, með mikla offitu, það er oft erfið skrefjáum þegar þeir eru komnir þetta langt í offitu. Er ekki bara stundum stór mál að koma þeim í verkefni? Jú, þetta er gríðlega stór skref fyrir mjög marga. Og þetta er líka því að þessi sjúkdómur er líka bara, hann er ekki endilega viðurkenndur. Við erum ennþá stútfull af fordómum gagnvart þessu og ekki bara við heldur, bara þetta er allstaðar. Þetta er innan heilbrigðiskerfisins, þetta er hjá okkur sjálfum og það þarf kjark til að stíga út fyrir svona og stíga inn í svona skref. En hérna á HSS þá eru þeir búin að byggja upp rosalega flotta heilsueflandi móttöku og eru í þeirri þróun núna og við erum svo heppin að fá að taka þátt í því með þeim af því að við okkur finnst þetta gríðlega mikilvægt verkefni og það er mikið af fólki sem að þarf aðstoðan alveg eins og bara eldri einstaklingar þurfa að sína aðstoð til þess að ramma þetta inn og að fá hennan skilning og fá þess að virðingu að það er það sem við leggjum upp með. Það sem okkur vantaði í rauninni var úrræði varðandi hreyfingu og vorum svo lánsum að hitta á Janus og hans fólk í Janus heilsueflingu sem hefur verið að sjá heilsueflingu fyrir eldri borgara. Þau voru mjög jákvæð að vera með okkur í þessu tilraunaverkefni, þannig að þetta er þá, hjá honum er þetta móttaka fyrir fólk sem að lifi með offitu, óháð aldri. Hvað er það sem að, hver eru svona helstu ábendingarnar og
Já, hvað var að segja? Hvernig prógrameriturinn hjá ykkur sem að þeir einstaklingar sem að glíma við offitu fá? Þeir fá hreyfingun og annað hjá Janusi, en það eru aðrir þættir sem að þið eru að ræða við þau. Já, við erum í rauninni að bara styrkja fólki að gera breytingar á lífstílnum og bara svona kannski bara, já, það eru oft mjög margir þættir, þetta einstaklingsbundið hvað liggur á baki, hvenær fólk hérna kemst í þessa stöðu og hérna hvernig það hefur gengið. Margir eru bara búin að reyna mjög margt og það þarf ótrúlega seglu til að gera það og hérna og þetta er svona, já, kannski viðbútt inn í þetta, þetta er engin supertöfralausn eða einhver megrunar hérna, aðferð, heldur bara styrkur í að gera ákveðna breytingar sem þarf að gera. Lífstílsbreytingar? Lífstílsbreytingar, já, og hérna, og bara, já, við erum að huga líka, við erum í samstarfi við sálfræðiteymið og hérna fleiri stóð, hérna þætti innan HSS, þar sem að hérna við reynum að horfa heildrænt á einstaklingin og aðstofan það sem hann stattur og svona skoða vilja til breytinga og fólk náttúrulega kemur vegna þess að það vill gera breytingar og þetta náttúrulega mjög einstaklingsbundið, við erum svona líka að hérna fyrst og fremst náttúrulega að aðstofa fólk við að hætta þyngjast af því með árunum að þá náttúrulega bara hérna gerist þetta svona ósjálfrátt og hérna að léttast 5-10% og halda því er mjög mikill stór ávinningur þegar kemur að hjarta- og æðasjúkdómum. Að koma í veg fyrir fylgi sjúkdóma offitunar sem geta verið mjög alvarlegir og þar er, má nefna hérna trufluna á lungnastarfsemi, hjartastarfsemi, stoðkerfi, kæfisvefn og ýmislegt fleira og hérna og eða ef að svoleiðis þættir eru eða sérst hérna fylgi sjúkdómar eru komnir að hérna að sérst að laga að meðhöndla og bæta líðan.